Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kali ini saya akan menjawab pertanyaan dari teman-teman yang sering bertanya, baa caronyo maambuih saluang. Maambuih saluang. Sabananyo saluang ko caro maambuihnyo murah, sanak-sanak. Nan partamo caronyo, tapi sabalum ambo lanjuik, tolonglah subscribe tombol merah di bawah ko, like, share, dan komen. Kalau ingin batanyo tentang saluang atau bansi sarunai, akan ambo buek tutorialnyo. Nah, caronyo partamo, ambui. Jadi, di ambui tu paskan di tangah-tangah muncuang titiak, cari titiak nadanyo gitu. Ambui ajo dulu. Pastikan nyo babunyi, basobok titiak nadanyo. Jadi, yang muncuang ko saparo usahokan masuak di lubang ko, sanak. Usahokan masuak di lubang ko, ko. Nah. Nah. Yang kaduo, kalau lah tahu caro itu tu, digalitiak lai sanak. Jadi manggalitiak itu, pelajari nadanyo, nadanyo sampai sol. Do, re, mi, fa, sol. Beko. Itu caronyo. Tapi kalau dunsanak ingin balagu, tolong apa nada-nada dendang. Nada-nada dendang, ndak usahlah yang rumik-rumik partamonyo. Yang simpel ajo. Nah, ko ambo agiah contoh, apo judul tu, Anak Rang Cupak. Nah, itu contohnyo dunsanak. Untuak kali ko lah, saingan iko videonyo. Jan lupo subscribe, like, dan komen.